Buenas tardes, ¿cómo están? Cómplices de la luz, ¿todo bien? Mi nombre es Natalia, por si no me tenés fichada, por si no me registras. Mi nombre es Nati y estamos en este espacio para que cada vez crezcas, que crezcamos juntos y tengas más luces para poder iluminar al conjunto, ¿sí? Ya que todos somos uno. Hoy te traigo nada, algo cortito, algo que quiero que espero que lo pongas en práctica, que es el sonido de la creación. Y sí, te estoy hablando del OM, ¿sí? El sonido de la creación, el sonido sagrado, ¿sí? Que representa todo, que representa todo lo que existe en el universo, ¿sí? Representa el tiempo, el espacio, la materia, la conciencia, ¿sí? Y bueno, llamado también por una fuerza superior, creado por una fuerza superior, llamado Dios, divinidad, inteligencia, como vos quieras, con la palabra que más resuene en vos, pero es el sonido sagrado, ¿sí? Que actualmente se pronuncia y se escribe OM, OM, pero tradicionalmente se escribe y se pronuncia, se canta su sonido, es AUM. Aum. Ay, qué lindo. Y si lo cantás todos los días, este sonido te va a entregar equilibrio, bienestar, ¿sí? Ayuda mucho al entrecejo, acá que está el Aña Chakra, ¿sí? Sexto chakra. También que está, te ayuda también a la glándula pituitaria, ¿sí? Bueno, tiene muchos beneficios, así que espero que le pongas acción, que lo practiques, ¿sí? Solamente necesitas tu voluntad, ¿sí? Y créeme que si lo haces todos los días un ratito, vas a ver todos estos grandes beneficios que recién te acabo de nombrar, ¿sí? Bueno, cada letra, ¿sí? Cada sonido representa representa algo, ¿sí? Entonces, eh, estas tres letras, ¿sí? A, U, M, ¿sí? Son las primeras tres letras que nacieron, ¿sí? Eh, si vamos a poner en práctica algo, vamos a hacer un ejercicio. Si vos decís, si no tuviéramos lengua, ¿sí? Vos la A, la U y la M lo podrías cantar, lo podrías decir sin tener lengua. Pero ahora, vos A, U, me iba a decir Ahora, fíjate cómo cambia la posición de tu lengua si vos decís, por ejemplo, si decís I. Vamos a ay, ya la posición de la lengua cambió, ¿sí? Entonces, ¿a qué voy con esto? Así como existen los tres colores primarios que al mezclarlos se forman el resto de los colores, lo mismo sucede con estos tres sonidos. Si vos decís A, U, M, ¿sí? Que es la base de la creación, por eso es el sonido de la creación, ¿sí? Nacen las otras letras, ¿sí? Entonces, este sonido es fantástico, es maravilloso y hay que ponerlo en práctica, por favor, hay que cantarlo, hay que decirlo. Entonces, ¿qué representa la letra A? ¿Sí? La letra A representa el nacimiento, ¿sí? El nacimiento de una nueva vida, el nacimiento de una nueva etapa, ¿sí? La letra U representa la vida, ¿sí? Vos fíjate que la U vibra en el corazón. Vibra en el corazón, es la vida, ¿sí? Y la letra
M lo que representa es la destrucción, ¿sí? La destrucción, la ejecución, la eliminación de los bloqueos emocionales, de las cosas negativas que vibra, que está en nosotros, ¿sí? Entonces, la M es la letra de la destrucción de todo lo negativo que esté en mente, en el cuerpo, en todo nuestro ser, ¿sí? Eso significa cada letra, ¿sí? Entonces, vamos a cantarlo, ¿sí? Vamos a cantarlo. Tomamos aire, ¿sí? Bueno, hay gente que lo canta maravillosamente bien. No es mi caso. Bueno, hacelo. De verdad te proporciona nada, te proporciona, ya te lo repetí, ya te lo dije 2 veces. Vamos con la tercera. Te entrega paz, te entrega equilibrio, ¿sí? Te ayuda también a mucho, que lo he leído, ¿sí? De la glándula pituitaria, ¿sí? Así que nada, hacelo. Y bueno, nada, espero que lo pongas en práctica. Gracias por estar acá, gracias por escucharme. Hace todo desde el corazón, ¿sí? Siempre, todo lo que hagas y digas y pienses y sientes, que pase primero por acá, no por acá, porque está sin pensar. Decimos cosas que, no, primero que pensemos, después que pase por acá, da la orden y acción. Bueno, gracias. Y nada, si te gustó el video, dale un like, compartí este video a alguien que, nada, alguien que necesite un poquito de paz y que si no sabía estas letras, este sonido, estas sílabas, lo que significaba, esta sílaba, lo que significaba, bueno, acá tenés la información. Gracias. Nos vemos en el siguiente video y suscríbete, dale a la campanita, ¿sí? Así esta comunidad va creciendo cada vez más, ¿sí? Gracias por estar ahí.